Ko discurso-pe jarrepasáta peteĩ esperanza iporãitereíva jaguerekóva enterove ñande ñañepyrũva jaestudia la Biblia, jaikuaa Ñandejára propósito ñandéve g̃uarã. Japurahéi haguéicha oñepyrũvo ko reunión, umíva ha'e hína ke ko'ẽrõitéma opáta entéro mba'e ñanembohasa asýva, pe mba'asy, umi problema oĩva, incluso pe ñemano opaitéta ha opytáta tesaráipe. Ajépa iporãite ko esperanza jaguerekóva. Pero mba'érepa la ñaikotevẽ ñagana pe ñemanóme? Porque ha'e peteĩ enemigo, aunque heta oĩ ombo'éva ke pe ñemano ikatuha ha'e ñane amigo o ikatuha jajogueraha porã hendive. Por ejemplo, oĩ ocreéva ke peteĩ persona omano va'ekue ikatu ojapo porã ñanderehe, ikatu ñandeayuda. Oĩ ocreéva ikatuha ñanembohasa asy. Pero ciertopa umíva? Bueno, jarrepasáta mba'épa la ombo'éva añetehápe la Biblia ko mba'e rehe, ha mba'érepa ñanembopy'aguapy umíva. Jaikuaávo ñane hénte, ñane amígo, umi persóna ñande jahayhuetéva omano va'ekue, oguerekoha peteĩ esperánsa iporãva ha ndosufririha hikuái hína, ni ndaikatúi mavave ojapo hesekuéra mba'eve ivaíva. Añetehápe ko'ã enseñánsa ou pe añágui, Satanásgui. Ha'e ombotavyse la héntepe pórke oipota ñande jahasa asyhágui hína, jahasa asyvéntema. Pórke mba'éicha ñañeñandu ñande omanóramo ñandehegui álgien jahayhúva? Japyta yvýre, ñañeñandu vaieterei, ndaigústoi mba'eve. Ha ha'e oipota ñañeñandu vaive jey, upévare omosarambi umi japu, he'íva ke ñane hénte ikatu osufri hína. Péro ja'eháicha, añetehápe la ñemano ndaha'éi umíva umi mba'e oñembo'éva, síno la Biblia ohechauka ñandéve mba'épa realménte. Ikatu jaleemi Primera de los Corintios 15, 26. Poinvita che acompaña hag̃ua. Primera de los Corintios 15, 26. Mba'éichapa he'i Ñandejára ñe'ẽ ha'eha hína pe, pe ñemano? Mba'épa hína ñandéve g̃uarã? Primera de los Corintios 15, 26 he'i, Ha ñane enemigo ultimoite oñehundítava ha'e hína pe ñemano. Claramente ha'e ñane enemigo, ajépa upéicha rupi ñanembohasa asy, ñanembosufri ha ijetu'u ñañorairõ jave hendive, ijetu'u omanóramo ñandehegui alguien jahayhúva. Añetehápe ko yvy tuichakuére oĩ heta kuimba'e ha kuña iñaranduetereíva, umi científico ivaletereíva, ohekáva hikuái pohã umi mba'asykuérape g̃uarã, péro oñeha'ãvéramo jepe ndaikatúi oipe'a pe ñemano. Siémpre osegi oĩ. Péro oĩ peteĩ ikatúva ipu'aka hese. He'iháicha ko téxto, pe enemígo jaguerekóva, pe ñemano, oñehundíta hína. Og̃uahẽta peteĩ moménto ko persóna ikatúva ipu'aka pe ñemano rehe oaktuátahápe ha ohundietétahápe ko enemígo vaiete jaguerekóva ha ñanembohasa asyetereíva. Bueno, pe persóna ha'e hína Ñandejára, Jehová. Ha'e oguereko pe podér, pe autorida pe ñemano rehe, ha oĩ dispuésto oipurúvo upéva ikatu hag̃uáicha ohundiete ko enemígo. Ha upéva oikóta pe ultimoitépe, he'iháicha pe téxto jalee va'ekue. Og̃uahẽ vove pe moménto, ha'e oikuaámava hína araka'etépa upéva, ohundietéta ñane enemígo pe ñemano. Ha añetehápe igustoitéta upérõ, ajépa, ikatúma voi ñañeimahina. Epensamíntena sapy'aite, ndaiporive ome'ẽhápe ni peteĩ persóna omanóva. Ne hentekuéra, nde ikatu oime reikuaa algún ne hénte o ne amígo hasykatuha hína, térã oguerekoha algún mba'asy ivaietereíva ikatúva ojuka chupe. Ha repensamíntena Ñandejára ohundímaha pe ñemano ha mba'eve ndoikomo'ãiha hese. Ajépa igustoitéta ñaime vove upe moméntope. Péro ikatu hag̃uáicha ñag̃uahẽ upépe, jasegi va'erã ñaaguanta ha jasegi va'erã jajapo umi mba'e Ñandejára oha'arõva ñandehegui ko tiémpope. Aunke ijetu'úta ñandéve jahasáramo ko'ãichagua situasión, tekotevẽ lomímonte jasegi ñande tenonde gotyo. La Biblia okompara voi la ñande rekove peteĩ karréra rehe. Ha ndaha'éi peteĩ karréra de velosida, síno peteĩ karréra de aguánte. Ndaha'éi pe ipya'evéva la oganáta hína, síno pe oaguantáva ipahaite peve. Ha ñande enterovéva jaha hína ko karrérape. Káda uno jaguereko diferénte obstáculo, peteĩva ikatu ha'e pe mba'asy, ótro katu ikatu ha'e umi provléma jaguerekóva ñane famíliandi, ñane hentekuérandi. Ha heta provléma ha'e hína umi obstáculo ñandéve g̃uarã, péro ñande lo mímonte jasegi jahasa umíva ha jasegi jaha tenonde gotyo. Ha sapy'ánte ikatu jatopa peteĩ provléma tuichaitereivéntema, pe ñemano. Ndaikatúiva ñakompara umi ótro provléma rehe. Péro ñande ñañeha'ãramo jahasa upe provléma ári ha jasegi pe karréra, ikatúta ñag̃uahẽ pe moménto oñekumplitahápe ko téxto he'íva, ke oñehunditahápe hína pe obstáculo ha'éva pe ñemano, pe enemigo ha'éva pe ñemano. Ajépa igustoitéta upépe ñaime vove. Upévare iporã siémpre ñanemandu'a jey jey mba'épa la he'i va'ekue Jesús oikoha umi omano va'ekue rehe. Iporã ñanemandu'a ko mba'ére pórke ja'e haguéicha angete heta japu oñembo'e, ikatu hag̃uáicha jasufrive ñande jajecháramo ko situasiónpe. Péro la ñanemandu'áramo Jesús ombo'e va'ekue rehe, ome'ẽta ñandéve michĩmi alívio pórke ñande ñaiméta segúro ñane hénte, ñane amígo ndosufririha ni mavave ndojapoiha hesekuéra mba'eve. Jaleemína ko ehémplo oipuru va'ekue Jesús peteĩ vuéltape omanórõ guare peteĩ iñamígo ha'e ohayhuetéva. Juan 11, 11 al 14. Juan 11, 11 al 14-pe, ha'e oipuru peteĩ komparasión oexplika hag̃ua umi ótro iñamígo osegívape oikovépe hína mba'e situasiónpepa oĩ iñamígo Lázaro. He'i Juan 11, 11 al 14, upéi Jesús he'i, Ñane amígo Lázaro oke hína, péro che aháta amombáy chupe. Upémarõ idisipulokuéra he'i, Ore Ruvicha, oimérõ oke hína, okueráta. Péro Jesús he'ise chupekuéra Lázaro omanomaha. Ha'ekuéra katu opensa ha'e he'iha Lázaro okenteha opytu'u hag̃ua. Upémarõ Jesús he'i porã chupekuéra Lázaro omanóma. Bueno, ko vuéltape Jesús amígo Lázaro omanókuri. Hasýkuri un tiémpo rehe ha upéi omano. Ha'e oexplika hag̃ua mba'e situasiónpepa oĩ iñamígo, mba'e estádopepa oĩ, oipuru pe ehémplo de jeke hína. Ha opensa hikuái okénteha opytu'u hag̃ua ojerrekupera hag̃ua, pórke ajépa ñanderasykatu vove, pe rrepóso ha'e sapy'ánte la mehór medisína, ajépa japytu'u ha upéi jajerrekupera jeýma. Bueno, ha'ekuéra opensa kuri upéva, upévanteha, ke Lázaro hasýnte hína ha oke ikatu hag̃uáicha ojerrekupera. Péro Jesús oexplika porã mba'épa la he'ise va'ekue. No, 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 he'i chupekuéra, Lázaro omano. Péro mba'e ohechauka ñandéve ko mba'e? Ke Jesús amígo opytu'únte hague hína. Ha pe ehémplo ha'e oipuru va'ekue ñanembo'e ñandéve avei peteĩ mba'e. Ñane hentekuéra, ñane amigokuéra ha umi jahayhu omano va'ekue, ha'ete okénteva hína. Opytu'únte hikuái umi provlemaita oĩvagui ko múndope. Ha oha'arõ hikuái pe moménto oñekumplitahápe pe Primera de los Corintios 15, 26-pe he'íva, jalee va'ekue ko'ag̃aite. Oha'arõ hikuái hína oñekumpli ha oñehundi pe ñemano. Ha upépe oikóta ótra esperanza más ñande jaguerekóva, ha'éva pe la esperanza de la resurrección. Ajépa iporãite ko esperanza avei ñapensáramo hese, pórke hetaitereíma la ñane hénte ha ñane amígo omano va'ekue. Chemandu'áramo heta ou che akãme, che avuélo, che tia, che prímo, heta pariénte, no, jahayhúva. Ha ñambyasyeterei la omano jave hikuái. Ha ñapensáramo ke ikatu opu'ã jey hikuái, ikatu oikove jey hikuái, ñanemokyre'ỹeterei voi. Bueno, péva oikóta enterove ñane hénte ha ñane amígo jahayhúva omano va'ekue rehe. La Biblia ome'ẽ ko esperánsa, Ñandejára ome'ẽ ko esperánsa. Ha oiko mboyvemi upéva, ja'ehaguéicha Ñandejára ohundíta hína pe pe ñemano. Ha mba'éicha ojapóta upéva Ñandejára? Isaías 25:8 ome'ẽ la respuesta. Ikatu jalee Isaías 25:8. Ha ko'ápe ojepuru ótro ehémplo isensillomíva ikatu hag̃uáicha ñantende mba'éicha ojapóta Ñandejára la ohundi hag̃ua ko enemígo ñande jaguerekóva. Isaías 25:8 he'i, Ñandejára Jehová ogovernáva opa mba'e ohundíta pe ñemano opa ára g̃uarã, ha omokáta umi hénte resay. Ko yvy tuichakuére oñemotĩ va'ekue ipuévlope, péro ha'e oipe'aitéta upéva. Péicha oikóta pórke Jehová he'íma oikotaha. Ohundíta, he'i. Ohundietéta. Ha iñinteresánte ñapensáramo pe palávra ñehundi rehe. Ndaha'éi álgo ke ikatúva ojearregla jey. Ñamoĩ chupe jaguerekóramo álgo ñande rógape ikatu va'erãichagua ojeka ho'áramo, ikatu japega jey la gotítape mba'e. Péro álgo oñehundíva, oñehundietéva ndaikatuvémai. no hay forma ojearreglávo la oñehundiete va'ekue. Lo mismo que ñande jahapy algo ha opyta solamente tanimbu. Ndaikatuvéima ñaarma jey, ñamyatyrõ. Nahániri. Péicha, péa pe expresión rehe oñeñe'ẽ hína, pe oñehundiete. Péicha Ñandejára ohundietéta. Ni recuerdo ndopytamo'ãi pe ñemanógui. Opaitétama. Ajépa igustoitéta oiko vove upéva, ohundiete vove, ndopytamo'ãi ni hendague. Ha upéi oikóta pe resurrección. Ha'éva hína pe esperanza ko tiémpope ñandéve ñanemokyre'ỹva jasegi hag̃ua pe carrera-pe, jasegi hag̃ua ñavense umi obstáculo ha ñañeha'ã jajapo umi mba'e Ñandejára oha'arõva ñandehegui. Ha'éva hína jalee meme la iñe'ẽ la Biblia, ñañeha'ã jaiko hag̃ua teko potĩme, ñañeha'ã ñanemba'e porã, ñamombe'u ñande rapichápe pe jaikuaáva la Bíbliagui. Michĩramo jepe la jaikuaáva ha ñamombe'u, péva iporãitereíma hína. Péva ha'e la oha'arõva ñandehegui, mientras que ñande jasegi tenonde gotyo ñag̃uahẽ meve pe métape. Ha pe jerovia ningo ikatu ñandeipytyvõ ko'ã situación-pe. Omanóramo ñandehegui, por ejemplo, ñande, ñane hénte ojahayhúva. Péicha osostene va'ekue Jóbpe pe esperanza. Jaleemína mba'éichapa ha'e oñeñandu va'ekue Jaleévo Job capítulo 14, ha versículo 14 ha 15. Mba'éichapa ha'e oñeñandu ra'e? He'i Job 14, 14 y 15. Peteĩ persóna omanóramo, ikatu piko oikove jey? Che aha'arõta todo el tiempo, che asegi aja de esclavo, aha'arõta og̃uahẽ meve che salvación. Nde rehenóita ha che akontestáta. Nde katuete rehechaseterei jeýta umi nde rembiapokuemi, he'i Job Ñandejára Jehovápe. Job oĩ va'ekue segúro ke Ñandejára no sólo oguereko pe podér oporomoingove jey hag̃ua, síno ke oipurútaha upe podér. Iseguroiterei va'ekue Job. Pe segurida oguereko va'ekue Job oajuda chupe ogueropu'aka hag̃ua la iprovlemakuéra. Ha mba'e provléma oreko ra'e Job? Mba'e obstáculo oĩ ra'e la ikarrérape? Ñapensamíntena, derrepentete omano chugui diez ifamília. Ha ijetu'ulénte oiko hag̃ua ñanderehe upéva ko'ág̃a rupi, ajépa? Diez ñane hénte omano hag̃ua al mísmo díape. Bueno, upéva la oiko va'ekue hese. Ita'yrakuéra, itajyrakuéra un diaitépe omanombaite. Ha sapy'aitépe operdepaite umi mba'erepy oguereko va'ekue. Iñanimalkuéra, hymbakuéra, isiervokuéra, operdepaite. Ha no sólo upéva, ou hasyete avei ha osufri asy pe mba'asýgui. Ndaipóri pohã chupe g̃uarã. Hetaiterei obstáculo oguereko, tuichaicháva voi. Péro mba'e la oajudáva chupe ha'e ogueropu'aka hag̃ua umi provléma ha osegi hag̃ua ikarréra? Pe esperánsa oguerekóva en la rresurreksión. Ha'e ijerovia mbareteterei rupi oĩkuri segúro ha ikatu osegi tenonde gotyo. Ahóra ñande mba'épa ikatu jajapo jasegi hag̃ua Job ehémplo, imbarete hag̃ua ñande jerovia? Bueno, ja'eháicha angete, jalee meme va'erã Ñandejára Ñe'ẽ, ñañeha'ã jajapo ko peẽ pejapóva ko ka'arúpe, pededika tiémpo peju hag̃ua rreunionhápe, ha upéva oimplika esfuérso ha gásto avei, pórke japaga va'erã la ña kombustívle, jakarga va'erã la ñande sube, ñasẽ va'erã ñande rógagui, jajeprepara, sykuéra oprepara va'erã ifamiliakuérape, ha oime ko'ápe hína. Bueno, jasegíramo jajapo ko'ã mba'e, ikatu ja'e ke ñande jajapo la ñande párte ikatu hag̃uáicha ñamombarete hína ñande jerovia. Ha jaleévo la Biblia káda día, jajepy'amongeta hese, jahecha mba'éicha ikatu ñamoĩ en práktika ñande rekovépe ha jaajuda avei ótrope. Jahecha mba'éichapa ikatu ou porã avei ótrope pe ñande jaikuaáva, ñaipytyvõvo. Ikatu ñane hénte, ñane amígo, algún conocido, compañero de trabajo. Bueno, jaaprovechákena umi oportunidad jaguerekóva ñamombe'u hag̃ua chupekuéra ñane esperanza. Péicha jajapóramo, jasegíta ñamombarete ñande jerovia ha ñaiméta con pilas cargadas, ikatu ja'e, og̃uahẽ vove pe obstáculo, og̃uahẽ vove pe problema. Ha en cualquier momento ikatu og̃uahẽ hína. Porque ñaikuaa ñane imperfecto rupi, ñande rasykatu ha jaju ñamano. Hasta que Ñandejára nosolucionéi upe problema ohundi vove pe enemigo-pe, osegíta oiko upéva. Upévare ko'ág̃a ha'e hína pe momento ñande jakarga hag̃ua energía ikatu hag̃uáicha jagueropu'aka ko ko'ãichagua situación oñepresentáramo ñandéve. Ha oiméramo jahasáma ra'e, jameditávo pe esperanza-re ñande ayudáta jasegise hag̃ua tenonde gotyo, jaguerekose jey hag̃ua gana jajapóvo la Ñandejára oha'arõva ñandehegui. Porque la verdad que jahasáramo ko peichagua situación rehe ijetu'ueterei. Upévare, jaseíkena jajepy'amongeta ko'ã esperanza ijojaha'ỹva rehe, ha'éva pe resurrección. Ha añetehápe ko esperanza iporãva oĩ dos clase, ha ko'ág̃a jahecháta umíva. Pe primera, pe primera esperanza omenciona va'ekue Jesús voi, ha'e pe jatopáva Lucas 12:32-pe, ha ko'ápe avei oñeme'ẽ peteĩ aclaración ikatu ja'e comparando la alguno ombo'éva, ajépa, que alguno ombo'e que enterove omanóva ohoha yvágape, por ejemplo. Lucas 12:32-pe Jesús he'i kuri, Ani pekyhyje, peẽ che ovecha mbovymíva, pende Ru odesidíma ome'ẽtaha peẽme pe Rréino. Jesús oñe'ẽ hína kuri ko'ápe umi ojeporavo va'ekuépe oho hag̃ua yvágape. Upévare he'i chupekuéra oñeme'ẽtaha chupekuéra pe Rréino, pórke Ñandejára Rréino jaikuaa oĩha yvágape, ajépa. La Biblia ñanembo'e upéva. Ha mba'ére he'i pe ovecha mbovymi? Pórke naentéroi oguereko ko esperánsa. Ñanemandu'akuaa Revelación 14:1 he'íva rehe. Upépe oje'e ke oĩtaha 144 mil tapicha ohótava yvágape ogoverna Jesús ndive. Upéicharõ ko'ápe Jesús oñe'ẽ hína umi 144 mílpe, ha'ekuéra hína pe ovecha mbovymi ohupytýtava ko prémio, oho ogoverna yvágape Ñandejára Rréinope. Añetehápe péva pe esperánsa iporãiterei, péro mba'épa oĩ ñandéve g̃uarã nañaiméiva umi, umi 144 mil apytépe? Bueno, Jesús voi he'i jey Juan 10, 16-pe, ikatu avei jarrepasa. Mba'épa oĩ ñandéve g̃uarã? Juan 10, 16-pe. Jesús voi he'i upépe areko ótro ovechakuéra oĩva ótro korápe, umívape avei aguerúta ha ha'ekuéra ohendúta che ñe'ẽ. Péicha oikóta chuguikuéra peteĩ ovecha atýnte ha peteĩ pastór oñangarekóta hesekuéra. Ñande ñaime hína ko'ã apytépe, umi ótro ovechakuéra apytépe. Ha kóva si, hetaitereive, ndaikatúi oñekonta he'i la Biblia. Añetehápe peichaite ko tiémpope ko yvy henyhẽte Ñandejára siervokuéragui, umi testígo de Jehová oñeha'ãva osegi Jesús ehémplo, henyhẽte, hetaiterei oĩ. Ha ñande ñaime umíva apytépe. Ñaime pe ovecha aty tuichavévape, jaguerekóva esperanza jaikóvo ko yvy ape ári vy'ápe opa ára g̃uarã. Jahechávo mba'éichapa oñekumpli ko'ã profecía, ke oñehundi pe ñemano opu'ã jey umi ñande jahayhúva omano va'ekue, ha oiko ko múndogui peteĩ paraíso, opávo pe contaminación, pe injusticia, opávo umi problema, umi obstáculo jaguerekóva. Ikatu ja'e upérõ ñag̃uahẽtamaha pe métape, ko'ág̃a ñande jarekóva hína ñane renonderã. Upévare ñanembovy'a avei jaikuaávo ha jaguerekóvo en claro mba'e esperánsapa la ñande jaguerekóva. Pórke jaikuaa porã mba'épa la ñanera'arõva ñandéve hína ha avei ñane hentekuérape. Ndaipóri lugar a dudas ni a incertidumbre. Ñaimekuaa seguro oĩ haguéicha Job. Ha ñapensáramo mba'eichaitépa Ñandejára ñanderayhueterei ha ojapo umi arréglo ikatu hag̃uáicha oiko ko'ã mba'e, ñanembovy'aiterei ha jahecha mba'éichapa ha'e ñanderayhu. Ojapógui tekotevẽva ikatu hag̃uáicha ñande jaguereko ko esperánsa. Pórke ñapensáramo mba'éichapa oñepyrũ ra'e umi provléma, ñanemandu'a Adán ha Eva rehe. Opeka rupi hikuái, oike pe imperfeksión yvyporakuérape ha oiko pe ñemano. Péro upéi Ñandejára ojapo la arréglo ombou Ita'ýra Jesucrístope, omano ñanderehehápe ha upéicha rupi jaguereko pe esperánsa. Ha Jesús oĩ aja ko yvy ape ári, ántes ke omano, ohechaukáma voi mba'éichapa ha'e ojapose ko ko mba'e, omopu'ãse la omano va'ekuépe. Jaleemína peteĩ rreláto nde, pe Lucas 7-pe oĩva, ha umi versículo 11 al 17. Ha ikatu ñama'ẽ peteĩ ta'anga rehe jaleekuévo ko texto. Lucas 7, 11 al 17. He'i upépe, upe riremínte, Jesús oho idisípulokuérandi pe siuda héravape Naín, ha heta hénte omoirũ chupekuéra. Jesús og̃uahẽvo pe siuda rokẽme ohecha ojeguerahaha hína peteĩ omanóvape oñeñotỹ hag̃ua. Peteĩ viúdagui omano imemby peteĩmi ha heta hénte upepegua omoirũ chupe. Ohechávo pe kuñakaraípe, Jesús oiporiahuverekoiterei chupe ha he'i, Anivéna nerasẽ. Upepete Jesús oñemboja ha opoko pe kamílla ojeguerahahápe pe omanóva. Ha umi ogueraháva pe kamílla opyta. Upémarõ ha'e he'i, Mitãrusu, che ha'e ndéve, epu'ã. Ha pe mitãrusu oikove jey, opu'ã ha oñepyrũ oñe'ẽ. Upéi Jesús ontrega isýpe. Upémarõ enterove oñemondyipa ha ombotuicha Ñandejárape ha he'i, Peteĩ proféta ipoderósova oĩ ñande apytépe. Ha he'i avei hikuái, Ñandejára oiporiahuvereko ipuévlope. Ha oparupiete Judéape ha umi puévlo oĩvape ijerére oñemombe'u la Jesús ojapóva. Ñama'ẽvo ko ta'angápe ikatu voi ñañeimahina pe viúda ombyasyeterei imemby karia'ýpe. Seguramente ha'e la omba'apóva omantene hag̃ua kuri isýpe. Ha ou omano kuri. Opyta mba'eve'ỹ rehe ko viúda. Omano chugui imemby peteĩmi. Ha iñinteresante la he'íva Jesús rehe ohechávo chupe. He'i ke oiporiahuverekoiterei chupe, pe versículo 13-pe. Ha iñinteresante pe oiporiahuverekoiterei. Normalmente ñahendu oje'e oiporiahuvereko, ajépa? Péro ojeagrega chupe pe iterei. Ha ndaikatúi, ndaipórigui ni ótra palávra oje, ojeexpresa hag̃ua pe, pe Jesús oñandu va'ekue ndojeipurúi kuri. Pórke añetehápe ha'e ombyasy asy ko kuñakaraípe, ohechávo mba'e situasiónpepa oĩ hína. Upéicha rupi, ojoko upépe pe kamílla ha ojapo pe milágro. Ha mba'épa la hénte ohecha ra'e? Ha ñandéve ñanembo'e ko rreláto. Pe versíkulo 16 opakuévo he'i Ñandejára oiporiahuvereko ipuévlope. Jesús ojapo va'ekue rupive jahecha mba'éichapa Jehová ombyasy ha oiporiahuvereko umi ihénte manóvape. Ha'e ohecha hína mba'éichapa ñande jasufri omano jave ñandehegui álgien. Ohecha entéro yvypóra oĩva ko yvy tuichakuérepe. Upévare ha'e oipotaitereíma og̃uahẽ pe moménto ikatu hag̃uáicha oipuru pe podér ohundi hag̃ua pe ñemanóme ha ojapo haguéicha ko viúda rehe ojapo hag̃ua entéro ñanderehe, omopu'ãvo ñane hentekuéra omano va'ekuépe. Ajépa javy'aitéta oiko vove upéva. Péro upe aja ñañeha'ã va'erã jasegi jajepy'amongeta ko esperánsa rehe. Mba'épepa ñandeajudáta jajepy'amongeta meméramo? Ikatu ñamensiona cuatro kósa ke ñaneipytyvõ, mba'épepa la ñaneipytyvõ hína jajepy'amongetáramo ko esperánsare. Primero, ñanemombarete ikatu hag̃uáicha jagueropu'aka umi mba'asy ivaietéva oĩva. Ha pe pensamiénto ikatúva jaguereko ke ñamanótaha hína, pórke ñaneimperfékto ha hetaiterei mba'asy oĩ. Ikatu avei ñaneipytyvõ ikatu hag̃uáicha ñambohovái omano jave ñandehegui jahayhúva. Ñanemokyre'ỹ ha ñanemombarete oĩramo oñemoĩva ñanderehe ha ijetu'úramo ñanendive la situasión. Avei ñaneipytyvõ ikatu hag̃uáicha jaguereko pe aktitu korrékta jahasa jave ko'ã provléma. Ndaha'éi la japukátava la omanóva omanóramo ñandehegui la ñane hénte. Nahániri, ñambyasy asýta, péro ñaiméta segúro ke ko'ẽrõitéma ikatutaha jahecha jey chupekuéra. Péva ha'e pe aktitu korrékta ikatúva ñande jaguereko ko'ã situasiónpe. Upéicharõ, ko diskúrso rupive jahecha ke ko'ẽrõitéma Ñandejára ohundíta pe ñemanóme ha ikatúta ja'e la Pablo he'i va'ekue Primera de los Corintios 15-pe. Jaleemína. Primera de los Corintios 15, 57 ha 58. Ha ikatu jahecha pe peteĩ ta'anga avei. Upépe he'i péicha. Péro jaagradese Ñandejárape, pórke ha'e ñanepytyvõ rupi ñagana ñemanóme ñande Ruvicha Jesucristo rupive. Ha pe 58 he'i, Upévare che ermanokuéra ahayhuetéva, pejepytaso mbaretékena ha ani peheja mba'eve penemomýi pende jeroviágui. Siémpre pene rembiapo heta va'erã ñande Ruvicha servísiope, peikuaágui umi mba'e pejapóva chupe g̃uarã ndopytareimo'ãiha. He'iháicha ko'ã mokõi versíkulo, Jesús mediánte ñande ikatu ñaime segúro ke Ñandejára ko'ẽrõitéma ovenséta pe enemígope ñemanóme, Jesús sakrifísio rupive. Péro og̃uahẽ aja upe moménto, jasegíkena ñaaguanta, jagueropu'aka ha jajapo umi mba'e ha'e oha'arõva ñandehegui. Jahechaukáta péicha jaagradeseha ko arréglo ojapo va'ekue rehe. Ha ko'ẽrõitéma ikatúta jahecha oñekumpli. Entéro ilustrasión oúva ñane akãme jahechávo kóva. Jahecháta ñane hénte jahayhuetéva oikove jeývo ha ñanemoirũvo jaadora hag̃ua Ñandejára Jehovápe. Upévare ñañeha'ãkena siémpre ñande rembiapo heta Ñandejára servísiope. Pórke jajapóramo péicha ikatu ñaime segúro ha'e ndahesaraimo'ãi jajapóva hesehápe, ha ikatúta ñaime segúro ke jahechataha mba'éichapa pe rresurreksión rupi oĩta pu'aka ñemano rehe. Jaagradeseterei ñepyrũrã Jehovápe oprepara haguére ñandéve peichagua diskúrso omombaretéva ñande esperánsa pe rresurreksiónre. Ha avei ermáno Kevin ojapo haguére pe esfuérso, ajépa, ou hag̃ua ojapo ko ñemoñe'ẽ ha avei pe preparasión. Así que gracias, hermano. Ko'ág̃a jahasáta ambue reunión-pe ha upearã opytáta ñandive ñande hermano Francisco Fernández ñahesa'ỹijo hag̃ua pe ñemañaha. Bueno, ko'ág̃a ñañepyrũ jahasa hag̃ua pe segundo aty ja'e porãse g̃uarã ko reunión mokõihápe. Ikatúramo ñapu'ãmi ha japurahéi pe purahéi número 124, hérava Ñande fiélkena siempre. Ko árape ñahesa'ỹijóta kóa ko téma. Ekonfiáke ñane Ekonfiákena ñane ermanokuérare. Péva omopyenda Primera de los Corintios capítulo 13, versículo, versículo 4 ha 7 he'i péicha. Pe oporohayhúva osegi oguerovia entéro mba'e, siémpre oreko esperánsa. Ajépa iporãite ko'ã ko téma. Mba'érepa oiméne ñañe'ẽta hína ko este día? Ñaikotevẽterei ningo ñakonfia meme ñane ermanokuérare, péro a veces upéva heta veces hasy. Ndaha'éi ifásilpava. Por ejemplo, ha'ekuéra ou katu ñane seccional. Avei ko artículope jahecháta unos cuantos consejos bíblicos ha avei umi ejemplo ymaguare ñandéve ñanepytyvõtava ikatu hag̃uáicha ñakonfia ñane ermanokuérare térã ñakonfia jey hesekuéra. Así que umíva ha'e la meta jaguerekóva ko estudio ko'ag̃aguápe. Ko'ág̃a ñahesa'ỹijóta jahami ñane hermano Miguel oleéta ñandéve pe párrafo 1. Umi hénte ko mundopegua ningo ndoikuaái máva rehepa okonfiáta. Chupekuéra py'ỹinte odecepciona umi komersiánte, umi polítiko ha umi rrelihión omoakãva. Upéva káusare ijetu'úma avei chupekuéra okonfia hag̃ua iñamigokuérare, ivesínore ha ifamíliare jepe. Péro upéva ningo nañandesorprendéi, pórke la Biblia he'i voi umi ára pahápe umi hénte ombotavýta hapichápe oñe'ẽ reíta ótrore itraisionérota, upéva he'ise umi hénte okopiataha Satanás lája, upévare ndaikatúi okonfia hesekuéra. Aguyje. Entéro ñaime ñakomentaséramo por Zoom, manito virtual. Ha ikatúramo emoĩ la nde cámara ha ehupi jey nde po avei, upéicha ha ikatúra. Bueno, así que ñaime, ñaime invitado ñakomenta hag̃ua. Bueno, pe porandu pe primer párrafo g̃uarã he'i, Mba'érepa nañesorprendéi umi hénte ndaikatúi haguére okonfia ótrore? Mba'épa peẽ peje? Veamos, hermana Natasha. Pórke py'ỹinte chupekuéra odecepciona umi komersiánte, umi polítiko ha inklúso umi rrelihión omoakãva, ha avei iñamigokuéra, ivesíno ha ifamíliare. Aguyje. Mba'émapa jahechakuaave? Hermana Mimi. He'iháicha la Biblia, no? Segunda, eh, sí, segunda de Timoteo capítulo 3-pe, no? Que la Biblia he'i umi ára pahápe umi hénte ombotavýta hapichápe ha oñe'ẽreíta ha ótrore. Ha itraisionéro ha upéva he'ise que heta hénte okopia Satanás lájare ha upévare oiko upéva. Upeichaite. Jahamína pe siguiente párrafo, párrafo 2. Péro ñande ningo jaikuaa ikatuha jajerovia Jehováre. Ha ñande py'aite guive, ñande jaikuaa porã ha'e ñanderayhuha ha núnka ndohejaramo'ãiha umi iñamigokuérape. Avei ñande ikatu ñakonfia Jesús rehe, pórke ha'e ome'ẽ va'ekue hekove ñanderehehápe. Ha jahecháma avei mba'éichapa la Biblia ikatu ñanepytyvõ ñandéve ha ikatuha jajerovia hese. Upévare ñande ñaime segúro ikatuha ñakonfia Jehováre, Jesúsre ha avei la Bíbliare. Péro heta oĩ ndoikuaáiva oñeporandu, Ikatúpa avei ajerovia umi ñane ermanokuérare oĩvare kongregasiónpe? Ha oiméramo ikatu, mba'érepa nañakonfiái va'erã hesekuéra? Aguyje. Parte A ko porandu he'i, Máva rehépa ikatu jajerovia ñande py'aite guive? Eh, hermana Mirta. Ha he'iháicha Jehováre añoite ñaikatu ñande ñakonfia ñande py'aite guive, porque la gente... No ñahendúi, no, no, no hay caso. Ahí. Eh, Ahí se, ¿me escucha? Jehováre añoite ikatu ñakonfia. Oñendúiko. Bueno. Va, hermana Nancy. Noñendu. Ha ñande ikatu jajerovia ñande py'aite guive Jehováre, pórke ha'e ñanderayhu ha núnka eh, nañanderejái, nañanderejái, nañanderejamo'ãi. Aguyje. Hermana Luisa. Timoteo 3:16 pe ohechauka porã ñande ñakonfia'arãha ha ñaime'arã seguro ikatuha, bueno, ikatuha ñakonfia Jehováre ha Jesúsre avei la Bíbliare porque upépe jareko la, la verdad. Aguyje. Ha mba'épa alguno ikatu oñeporandu? Eh, hermana Juana. Ikatu oñeporandu ikatúpa avei jajerovia umi ñane ermanokuéra oĩvare kongregasiónpe, no? Ha mba'érepa ñakonfia va'erã hesekuéra? Upeichaite. Ñande ñaikotevẽ ñane ermanokuérare. Jahamína pe párrafo 3-pe. Jehová ningo ñandeelehi ñaime hag̃ua ifamíliape. Epensamíntena pe priviléhio ndejojaháivare jaguerekóvare ha umi mba'e porã jahupytývare upéva rupive. Ko múndo tuichakuére ningo jaguereko heta ermáno ha ermána ñandéicha avei ohayhúva Jehovápe ha oñeha'ãmbaitéva oiko ha'e oipotaháicha. Ñande jahayhu chupekuéra jaguerekóramo jepe diferénte idióma, kultúra térã ñañemonde lájare. Ñañemonde diferénte ha primera ves jaikuaáramo jepe chupekuéra, javy'aiterei voi ñaime jave hendivekuéra. Ñamomba'eguasu ha jaadora hag̃ua ñande Túa ñanderayhuetévape Jehovápe. Aguyje. Jaleemína ko'ág̃a Marcos capítulo 10, versículo 29 ha 30. Mávapa oleese péva? Marcos. Chami. Hermano Vigilio. Jesús he'i, Añetehápe ha'e peẽme, umi che rehehápe ha pe notísia porã rehehápe oheja va'ekue hóga, iñermáno ha iñermanakuéra, isy ha itúa, itajyrakuérape térã ijyvy, umívape ojepersegíta, péro ko tiémpope voi oñeme'ẽta cien vése mas upe oheja va'ekuégui, taha'e óga, ermáno, ermána, sy, ta'yrakuéra ha yvy, ha amo gotyove katu ohupytýta jeikove opave'ỹva. Aguyje. Porandu, Mba'e priviléhio ndaijojaháivapa jaguereko? Chami, Sofía o. Yvatéa. Estamos en la familia de Jehová. No te escuchamos. No, ndoikói decía. Ndaipóri allá. Bueno, eh, ápe che, mba'e Elías. Pa. Sí, upeichaite. Mba'éma, eh, hermana Dayana. Tuichaiterei ningo priviléhio ñañemomba'eguasu Jehovápe ha ñaime Jehová família tuichaitévape ko múndo tuichakuére ha upévare javy'a. Aguyje. Veamos. Hermana. Hermana Catalina. Ha Jehová opromete, no, ohecháva hóga enterove, este, isýpe, iñermanokuéra, hetaiterei Jehová obendeciarã porque hetaiterei orekova'erã sy, itúa ko mundo jaikohápe. Aguyje. Aguyje, hermana Cristina. El comienzo del párrafo 3 he'i Jehová ñande elehi ñaime hag̃ua ifamíliape. Jareko jarekova'erã en cuenta que ñane hermano tuichakuére también Jehová oelehi chupekuéra. Ha upéva ñanembovy'aiterei. Jahamína párrafo 4-pe. Ko'ág̃a ningo ñaikotevẽterei ñaime en unida ñane ermanokuérandi. Sapy'ánte ha'ekuéra ikatu ñanepytyvõ jagueraha hag̃ua umi ñande kárga pohýi. Ha'ekuéra ningo ñanemokyre'ỹ jasegi hag̃ua jaservi Jehovápe ha jaguereko chupekuéra ñane amígoramo. Ñapensamíntena, Ndajajoguerahái rire umi ñane ermanokuérandi, ajépa ijetu'uvéta va'erãmo'ã ñandepu'aka hag̃ua umi ñane enemigokuérare, ha'e ha'éva Satanás ha ko múndo aña? Ko'ẽrõitéma ningo Satanás ha umi omoirũva chupe oatakáta hína Ñandejára siervokuérape. Epensamíntena mba'eichaitépa javy'áta upe moméntope jaguereko haguére ñane ykére ñane ermanokuérape. Aguyje. Mba'érepa ñaikotevẽ umi ñane ermanokuérare? Ermána Kiara. Ko múndope ñaikotevẽ hetaitereive ñañopytyvõ ha ñamombarete espirituálmente, pórke Satanás ha imúndo ko'ẽrõitéma oataka Jehová puévlope, ha og̃uahẽvo pe tiémpo ijetu'úvape jaagradeséta jarekóramo ñane ermanokuéra. Aguyje. Sami, por Zoom. Mba'épa jahechakuaa pe ta'angápe? Jahechami, hermana Débora. Jahecha mba'éichapa peteĩ ermáno aty ohasa porã oñondive, no? Ovy'a joa. Así que péicha heta vése ñañeñandu ñande avei, no? Jahecha mba'éichapa ñañopytyvõ, ñañomokyre'ỹ, jaikóramo oñondive. Así que upéva ome'ẽ ñandéve ñamomba'éramo, no? Pe ñane congregación ha ñane ermanokuéra. Aguyje, hermano Joel. Ha he'iháicha Gálatas 6:2 avei, ñane ermanokuéra ñanepytyvõ ikatu hag̃uáicha jagueraha ñande kárga pohýi, pórke ko'ág̃a ningo hetaiterei provléma jaguereko, ajépa? Ko múndo otaky ára ha ára ñanderehe. Ha ñande año ndaikatumo'ãi ñandepu'aka. Péro jaguereko rupi ñane ermanokuéra ikatu kyre'ỹ ñanemokyre'ỹ ha oñondivepa jagueraha pe kárga pohýi. Upeichaite. Jaseguimína pe siguiente párrafo, párrafo 5. Pe mborayhu ningo ñanepytyvõ ñakonfia hag̃ua ojuehe. Corintios capítulo 13 pe ningo jatopa umi mba'e porã oúva pe mborayhúgui. Ñanepytyvõtava jahayhu hag̃ua ha ñakonfia hag̃ua ñane ermanokuérare, térã ñakonfia jey hag̃ua hesekuéra. Por ehémplo, pe versíkulo 4-pe he'i pe mborayhu pe oporohayhúva ipasiénsia. Ah, perdón. Perdón, perdón. Upéicha jepe umi ermáno ijetu'úvape okonfia hag̃ua umi ermanokuérare, upéva ikatu oiko pórke peteĩ ermáno omombe'u ra'e peteĩ mba'e ha'énte oikuaa va'erã kuri, ha péicha ombyai pe konfiánsa oguerekóva hese, térã peteĩ oĩva kongregasiónpe he'i térã ojapo ra'e peteĩ mba'e omoñeñandu vaietereíva chupe. Ko'ã mba'e oikóramo ñanderehe ijetu'úta voi ñakonfia hag̃ua ótrore. Upéicharõ, mba'épa ñanepytyvõta ñakonfia jey hag̃ua ñane ermanokuérare? Aguyje. Mba'érepa oĩ umi ermáno ijetu'úvare okonfia hag̃ua umi ermanokuérare? Mba'épa ijetu'u a veces ñakonfia? Hermano Elvis. Ha uno de los ejemplos oñemoĩva ko'ápe he'i ke ikatu oikókuri upéva porque peteĩ hermano omombe'u ra'e peteĩ mba'e ha'énte oikuaava'erãkuri, ajépa? Ha upéicha ombyai pe confianza oguerekova'ekue hese pe hermano. Aguyje. Hermana Dayana. Térã peteĩ oĩva kongregasiónpe he'i térã ojapóra'e peteĩ mba'e omoñeñandu vaitereíva chupe. Sí, upéva oiko a veces. Así que jarrecalca hag̃ua ko'ã ko punto. Ñandépa ñaikotevẽ ñane hermanokuérare? Hermana, hermana Jerónima. Ñaikotevẽ, porque ñande heta mba'e jahasa ko tiémpope ha ñane imperfecto rupi, muchas veces jareko heta problema ha ñamombe'use pe hermano-pe ha upeichahái remombe'úrõ ha upéi reikuaápe remombe'u'akue jey otro jurúipe ijetu'u. Upévare orrecalca ko'ápe he'i que tekotevẽ ñaconfia pe hermano-re ñamombe'u hag̃ua pe ñande cosa. Aguyje, hermano Ramón. Sí, ñande la jaservi hag̃ua Jehovápe he'iháicha Gálatas, capítulo 6, versículo 2 ñaikotevẽ ñane hermanokuérare, porque ñane hermanokuéra ñaneipytyvõta ñande jerovia imbarete hag̃ua ikangýramo. Pero ohechakaháicha avei Gálatas 6, 5, umi responsabilidad jarekóva cada uno ñande ajépa ñaime responsable hese umi decisión ñatomáva. En otra palabra, ñande ndajahejáiramo ñane hermano ñaneipytyvõ ndaikatumo'ãi. Ajépa. Así que, che hermano-kuéra, ñaikotevẽ ñane hermano-kuérare? Sí, ñañoikotevẽ oñondive, ñañemombarete hag̃ua. Ha jahayhúramo ñane hermano-kuérape, ñakonfiátapa hesekuéra? Jahamína párrafo 6-pe ko'ág̃a. Pe mborayhu ningo ñanepytyvõ ñakonfia hag̃ua ojuehe. Primera a los Corintios capítulo 13-pe ningo jatopa umi mba'e porã oúva pe mborayhúgui. Ñanepytyvõta jahayhu ha ñakonfia hag̃ua ñane ermanokuérare, térã ñakonfia jey hag̃ua hesekuéra. Pór ehémplo, pe versíkulo 4-pe he'i pe mborayhu ipasiénsia ha imba'eporãha. Jehová ningo ipasiensiaite ñanderehe, jepe heta vése jajavy, upéicharõ ñande avei ikatu jahechauka ñanepasiensiaha Jehováicha ñambohasa rei jave oĩramo peteĩ ñane ermáno he'i térã ojapóva peteĩ mba'e ñanemoñeñandu vaietereíva. Pe versíkulo 5-pe he'i avei pe oporohayhúva ndaipochyreíri ha ndaipy'aroiha. Ñande ningo ndajaikoséi ñanemandu'a umi mba'e vai jajapova'ekuére ñanderehe ha upéi ojepuru umíva japoro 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 japorohova'api hag̃ua. Eclesiastés 7:9-pe he'i voi ani hag̃ua pya'eterei ñandepochy. Ajépa iporãitéva ñamoĩramo en práctica Efesios 4:26 he'íva, Ani pesegi pende pochy kuarahy oike peve. Aguyje. Jahekami chendive Primera de los Corintios, capítulo 13, versículo 4, 8 peve. Mávapa oleese péva? Jahechami. Hermana Sabrina. Pe oporohayhúva ipasiénsia ha imba'eporã, naiñenvidiósoi, ndaijejapói ha noñembotuichái. Pe oporohayhúva ningo oñekomporta porã, nopensái ijehénte, ndaipochyreíri ha ndaipy'arõi. Ndovy'ái umi mba'e vai ojejapóvare, síno ovy'a ojekuaaukávo la verda. Pe oporohayhúva oaguanta entéro mba'e, osegi oguerovia entéro mba'e, siémpre oreko esperánsa ha ni mba'evéicharõ noñentregái. Pe mborayhu núnka ndofallái. Péro pe podér Ñandejára ome'ẽva umi héntepe oprofetisa hag̃ua, oñe'ẽ hag̃ua heta idióma ha oikuaa hag̃ua heta mba'e, umíva opáta. Aguyje. Porandu ko párrafope g̃uarã he'i, Mba'éichapa pe mborayhu ñanepytyvõ ñakonfia hag̃ua ojuehe? Hermano Gabriel. Bueno, apóstol Pablo ome'ẽ va'ekue iñermanokuérape konsého hesakuaitépe, ha'e oiporu pe fráse pe oporohayhúva ipasiénsia ha imba'eporãha. Y Jehová ome'ẽ ehémplo ñandéve guarã pórke ha'e ipasiensiaite ñanderehe, este, jepe por ehémplo heta vése jajavy. Upévare este, iporãite ñandéve jajapo upéva, por ehémplo, ñamoñeñandu vaitereíva. Aguyje. Chami por Zoom oĩ alguno. Chami por Zoom. Ndaikuaái oiko ko'ág̃a. Mirta, japrobami. No hay caso? No. Ndoikói me dice. No. No, ndoikói por Zoom, así que bueno. Ñahendúta mba'e jajapóta. Jahechami, mba'e máva ikatu ja'eve ko párrafo. Hermana Juana. Upévare no iporã jakopia pe cualidad porã Jehová oikuaakáva ñande ha'e orekóva, no? Ha ñane paciencia avei ha'e ñambohasarei oĩramo ofalláva ñanendie porque avei pe paciencia ohechauka ñandéve que ani hag̃ua pya'eterei jaytua, a veces jafalla jaytua pya'eterei, no? Upéicharamo ikatu hína jajavy ñande rapicha renondépe ndaifaltai upéva, o sea, ñaha'arõmiéramo ha pe paciencia jaipurúramo ikatu hína jahechakuaa jajavyha ñande. Aguyje. Hermana Gertrudis. En Eclesiastés 7:9 he'i voi ani hag̃ua pya'eterei ñandepochy. Ajépa iporãiteve ñaimóramo en práctica Efesios 4:26 he'íva, Ani pesegi pendepochy kuarahy oike peve. Aguyje. Hermano Javier. Sí, ha iporãite ko'ã mokõi principio bíblico, no? Porque peteĩ nañanepytyvõiramo ikatu hína pe otro, no? Ikatu jalee pe Eclesiastés-pe he'íva ha ikatu ñandevýro hína, no? Ñandepochy hína. Pero upe rire jalee pe Efesios he'íva ha upéva si ikatu ñanemomýi, no? Ikatu hag̃uáicha o ñasoluciona, no? Ha oho ñandehegui pe pochy ha jaiko porã jey. Aguyje. Jaseguimína pe siguiente párrafo, párrafo 7. Ótro mba'e ñandéve pytyvõta avei ñakonfia hag̃ua ñane ermanokuérare ningo ha'e jahecha chupekuéra Jehová ohechaháicha. Jehová ningo ohayhu chupekuéra ha ndaha'éi ku oikóva oheka moõpa ojavy hikuái. Ha ñande avei jasegise Jehová ehémplo. Ñande ningo ndajaikói jajesareko umi ñane ermanokuéra deféktore, síno umi kualida porã ha'ekuéra oguerekóvare. Ha ñanemandu'a ha'ekuéra ojaposeha avei pe iporãva. Ñande ningo siémpre ñapensa porãse ñane ermanokuérare, pórke pe oporohayhúva osegi oguerovia entéro mba'e. Péro upéva ningo nde'iséi Jehová oipotaha ñakonfia reínte ñane ermanokuérare. Upéva rangue ha'e oha'arõ ñandehegui ñakonfia hesekuéra pórke ha'ekuéra ohechakuaáma ikatumaha ikatuha ñakonfia hesekuéra. Aguyje. Jahekami chendive Mateo capítulo 7, versículo 1 al 5. Mávapa oleese péva. Jahechami hermano Elvis. Anive pehusga pende pende rapichápe, ha Ñandejára napendehusgamo'ãi avei. Pórke peẽ pehusgaháicha pende rapichápe pejehusgáta avei, ha pe medída peipurúva pende rapicháre ojepurúta penderehe. Upéicharõ, mba'ére piko repena pe yvyraku'i oĩvare ne ermáno resápe, péro nderehechái pe víga oĩva nde resápe? Mba'éicha piko eréta ne ermánope, Anohẽmíta ndéve pe yvyraku'i oĩva nde resápe, péro emañamína nde resápe, katu oĩ peteĩ víga. Ajépa nde rovamokõi. Enohẽ raẽna pe víga oĩva nde resápe ha upépe ae rehecha porãta mba'éichapa ikatu renohẽ pe yvyraku'i oĩva ne ermáno resápe. Aguyje. Mba'éichapa ñanepytyvõta umi konsého jatopáva Mateo capítulo 7, versículo 1 al 5-pe, ñakonfia hag̃ua ñane ermanokuérare? Hermana Nancy. Ha pe texto ohechauka porã ñandéve ke ndovaleiha jahusga ñande rapichápe, sino jasegi va'erã Jehová ehémplo, jajesareko umi mba'e iporãva oguerekóvare ñane ermanokuéra. Aguyje, hermana Roxana. Jahekáramo defecto umi hermanokuérare, katuete jatopáta, no? Porque ha'ekuéra iñimperfecto ñandéicha. Upévare ani jajapo upéva, sino más bien jajesareko va'erã umi cualidades iporãva, porque ha'ekuéra oñeha'ã ojapo la iporãva ñandéicha avei. Aguyje. He'isépa péva ikatuha enterovére jajerovia? Hermano Joel. Ápe ko nóta he'i ke Jehová ñandeavisa la Biblia rupive ke ikatuha avei oĩ ermáno nomereséiva ñakonfia hesekuéra. Ha sa'i he'i, umíva mbovymi, péro umichagua tapicháre ñande nañakonfiaséi. Ahóra ikatu ñañeporandu, péro mba'éicha che aikuaáta upeichagua tapichápe, upeichagua ermáno? Ani jajepy'apy, Jehová oka'ukáta ñandéve. Jehová ijespíritu rupive ohechaukáta ñandéve hína. Péva nde'iséi avei ñadeskonfiapa va'erã enterovévare. Jehová oikuaaukáta mávapa si ikatu ñakonfia ha mávapa nahániri. Ajépa péicha. Peichaite péva. Jami. Jasegimína, jahamína párrafo 8-pe. Ñakonfia hag̃ua ñande rapicháre ningo ogueraha la tiémpo. Mba'épa ikatu nde ejapo ekonfia hag̃ua ne ermanokuérare? Eñeha'ã eikuaa porã chupekuéra. Ikatu rejapo upéva reñemongetávo hendivekuéra rreunionhápe térã resẽvo hendivekuéra predikasiónpe. Nepasiénsiakena hesekuéra, ohechauka hag̃ua ndéve hikuái ikatuha rekonfia hesekuéra. Ñepyrũrã ningo nde ikatu neremombe'úi upe ermánope umi mba'e nde reñandúva, péro amáske eikuaa porãve chupe ha ereko upe ne amígoramo, ikatúma emombe'u chupe umi mba'e epensáva ha eñandúva. Péro mba'épa ikatu rejapo peteĩ ermáno ombyaíramo pe konfiánsa oguerekóva hese? Aníkena upe haguére, upe haguérente nerekonfiavéima hese, síno eme'ẽ chupe tiémpo ani hag̃ua eperde pe amista eguerekóva hendive. Ha ani avei oiko haguére nderehe upéicha nerekonfiavéima umi ótro ermanokuérare. Upearã tuichaiterei nepytyvõta rehecháramo umi ehémplo ymaguare oĩ va'ekue umi Jehová siervokuéra oñedecepcionáramo jepe osegi va'ekue okonfia ótrore. Aguyje. Pe porandu he'i, Mba'épa ikatu nde ejapo ekonfia hag̃ua ne ermanokuérare? Mba'épa ikatu ejapo? Chami, hermana Clorinda. Ápe Clorinda. Bueno, primerorã que ikatu ñañemongeta hendivekuéra, reunionhápe, o térã ñasẽ ñapredika hesekuéra, no? Ha ñane paciencia hesekuéra porque jahechakuaa heve hikuái ikatuha ñakonfia hesekuéra, no? Upéva ñakonose hína. Aguyje. Oĩpa otra cosa más ikatu jajapo? Hermana Cristina. Jesús he'i en Lucas 16:10 que pe ohechaukáva ha'eha peteĩ persona de confianza umi mba'e michĩvévape, ohechauka avei upéva umi umi mba'e tuichavévape. Entonces, jaikuaávo porã ñane hermanokuéra, en lo michĩma, este, y con el tiempo, en las reuniones, en la predicación, vamos conociendo a nuestros hermanos. Entonces vemos como que podemos confiar. En la mayoría se puede confiar, casi todos, ¿no? Muy poquitos son los que, que con el tiempo se apartan porque no son de la clase que Jehová quiere. Ajépa? Upeichaite. Upéicharamo ikatu ja'e, jahayhúramo ñane hermanokuérape, ñakonfiátapa hesekuéra? Mba'épa peẽ peje? Mba'épa peẽ peje? Chami, hermana Juana. Iporã ñakonfia ñane hermanokuérare. Ikatu oerra, ajépa, ikatu ofalla'imi he'iháicha ko'ápe ombyai pe ñane confianza, péro upe haguére nde ndaikatúi definitivamente eheja upe confianza erekóva hese. Ikatu ñame'ẽ su oportunidad, jasegi ajépa ñañemongeta hendive ha capaz que oime oerránte sin querer avei, entérope ojehu upéva. Así que upe haguére ndaikatúi la ñambyaietémava ñane amistad definitivamente upe ñane hermano-ndi. Aguyje, hermano Ramón. Ha péva pe situación ijetu'úva ajépa. Péro upearã ajépa iñimportánte jahecha mba'épa oĩ la Ñandejára Ñe'ẽ la Bíbliape, ha upépe jatopáta ehémplo yma guare mba'éichapa oiko va'ekue hese ãichagua, ha'ekuéra ajépa ome'ẽ oportunida umi ótrope, ha péicha ajépa ohechauka ke pe oportunida ome'ẽva chupe oipytyvõha umi ótrope omehora hag̃ua. Aguyje. Jahekámena, jasegivemína jaheka diferente perlita. Ñaaprende umi osegi va'ekuégui okonfia ótrore. Jahamína párrafo 9. Ndedesicionámapa alguna vez peteĩ ermáno oguerekóva priviléhio kongregasiónpe? Oĩramo upéicha, tuichaiterei nepytyvõta rehecháramo Ana ehémplo. Upérõ ningo Elí ha'e va'ekue pe súmo saserdóte. Péro ifamiliakuéra ndaha'éi va'ekue ehémplo porã. Ita'yrakuéra ha'e va'ekue avei saserdóte hekoky'a ha ojapo va'ekue umi mba'e noĩporãiva. Ha ikatu ha itúa katu ndojapói mba'eve okorrehi hag̃ua chupekuéra. Jehová ndaha'éi ensegída oipe'a va'ekue Elí, Elígui ipuésto de súmo saserdóte. Ana ndovrahái va'ekue enkuénta upe situasión. Upéva rangue ha'e siémpre osegi va'ekue oadora Jehovápe pe tavernákulope, Elí oservi aja upépe kómo súmo saserdóte. Elí ohechárõ guare Ánape oñembo'e hína ha'e opensa hese oka'uha. Ndoikuaaporãiramo jepe la oikóva Elí oñepyrũ okritika Ánare. Upéicharõ jepe Ana opromete hague opromete ha oguerekóramo peteĩ mitã'i ome'ẽta oservi hag̃ua pe tabernáculo-pe oservihápe Elí. Tekotevẽpa ra'e ojekorrehi umi Elí ra'ykuéra? Jehová ojapo va'ekue upéva itiempoitépe. Upe tiémpope Jehová ovendesi Ánape, ome'ẽ chupe imembyrã ha'éva hína Samuel. Aguyje. Porandu parte A ko ko párrafope g̃uarã he'i, Mba'éichapa Ana osegi okonfia Jehováre opekáramo jepe umi ha'e omoĩ va'ekue orrepresenta hag̃ua chupe? Hermana Liu. Ha Ana ndoguerahái va'ekue en cuenta upe situación ha'e osucedéva hína upe upe sacerdote-ndi. Upéva rangue ha'e osegi siempre oadora Jehovápe upe tabernáculo-pe, ha Elí katu upe ojapo va'ekue, ha'e la ojapo vaíva porque ha'e ohecha Ánape oho hague la upe tabernáculo-pe ha he'i hese que noimeporãiha oka'u hague o algo, pero Ana siempre osegi oho ha ifiel Jehovápe. Aguyje. Hermano Joel. Ha jahecha ke ha'e nokonfiái rire Jehováre ha umi ha'e omoĩva orrepresenta hag̃ua, ñepyrũrã ndohomo'ãi kuri pe tabernáculo. Upe rire ha'e noofresemo'ãi imembýpe ha ndoguerahamo'ãi oservi hag̃ua Jehovápe. Así ke heta mba'égui ha'e ojepriva kuri nokonfiái rire. Péro ha'e lomímonte okonfia Jehováre ha umi omoĩva rrepresentánte ha jahecha umi vendisión ha'e orresivíva upe rire. Ojeva upeichaite. Ha mba'éichapa Ana ehémplo nepytyvõ ejerovia hag̃ua umi Jehová omoĩvare oñangareko hag̃ua ipuévlore? Ha ehecha pe ta'anga avei de paso. Jahechami, hermana Jerónima. Ha oñekomenta haguéicha, ajépa Ana no nopenái kuri pe saserdóte he'ívare hese, ajépa, pórke pe saserdóte he'i hese kuri oka'uha, péro ha'e nopenái pórke ha'e ojerovia Jehováre ha entónse oikuaa ke Jehová itiempoitépe okorrehíta pe ha'e omoĩ va'ekue. Oje. Ñandepa jahecha. Ya, mba'épa jahechakuaave ko párrafo-pe. Hermano Joel. Oĩramo algo noiporãiva hína, Jehová itiempoitépe ombyatyrõta. Jahecha que por un tiempo Jehová oheja Elí osegi como sumo sacerdote. Ajépa, ndaha'éi que pya'e oipe'a chupe. Bueno, upéicha avei ñande. Siempre jaha'arõkuaava'erã ha jaheja Jehová pópe. Itiempoitépe ha'e omyatyrõta la situación. Upeichaite. Hermano Kevin. Avei jahechakuaa ke Ánaicha avei ñakonfia va'erã Jehováre, ikatu hag̃uáicha jahupyty umi vendisión. Ha'e okonfia rupi Jehováre, osegi oho lomímonte upe lugárpe ha okonfiágui hese ohupyty upéi tiémpo rire pe vendisión. Ñande avei ñakonfia va'erã Jehováre ha umi oipurúva rehe, péicha jahupytýta ivendisión. Upeichaite. Upeichaite. Jahamína pe siguiente párrafo, párrafo 10-pe. Ndépa nedecepcionámava peteĩ ne amigoite? Oiméramo upéicha, tuichaiterei nepytyvõta pe rréi David ehémplo. Ha'e ningo oguereko va'ekue peteĩ iñamigoite hérava Ahitofel. Ita'ýra Absalón oipe'asérõ guare chugui pe oĩhágui rréi, Ahitofel oñemoĩ Absalón ládo. Oiménepa hasyete ra'e Davídpe upéva, ita'ýra ha iñamigoite oñemoĩ ikóntrape oikóramo jepe hese upéva David ndaha'éi ku okonfiántemava ótrore. Upéva rangue ha'e osegi okonfia peteĩ iñamigoite héravare Husai. Ha'e ningo noñentremetéi va'ekue umi mba'e oplaneávare Absalón, David katu David ikatu kuri okonfia Husaíre, pórke ha'e ohechauka kuri ha'eha peteĩ amígo tee he'ívare ha'e ojapeligra kuri kuri oipytyvõvo hag̃ua Davídpe. Aguyje. Mba'éichapa David osegi okonfia umi ótrore, jepe oĩ umi persóna odecepcionáva chupe? Chami, hermano Gabriel. Ita'ýra Absalón ha iñamígo Ahitofel otraisiona va'ekue chupe. Péro oikóramo jepe hese upéva, por ehémplo David ndaha'éi ku nokonfiavéima ótrore, pórke por ehémplo osegi okonfia iñamigoite Husái. Sí. Ojapóti trabajo tuichágui encima Husái, ndaha'éi la péicha péicha ndekuri pe trabajo. Ifásilpa oiméne ra'e Davídpe okonfia jey hese? Mba'épa pepensa peẽ? Mba'épa ikatu ja'e hese? Eh, hermana Gertrudis. Si bien fue un golpe muy duro para David, ¿no? Perder el apoyo de su hijo y también de un amigo leal, que pensaba que era leal, ¿no? Eh, fue un golpe duro esta traición, sin embargo él eh, siguió confiando en otros amigos, ¿no? Como en este caso era Husai, que hasta arriesgó su vida, ¿no? Para ayudarlo. Ajépa, upeichaite. Hermana Micaela. Bueno, he'iháicha ko párrafo, ¿no? Es eh, dolorosa la decepción, ¿no? Y más de alguien a quien uno quiere, ¿no? O aprecia o tiene como amigo. Y el, el caso de David es un claro ejemplo de que no permitió, como decía en párrafos anteriores, ¿no? Que cuando que una sola vez que le pasó eso no permitió que afectara la relación que tenía con los demás. ¿no? Y entonces, eh, bueno, eso nos enseña mucho, ¿no? La actitud que tenemos hacia los demás y que puede pasar y que pasa, ¿no? En la congregación, pero eh, eh, ñañeha'ã, eh, jahecha Jehová ohechaháicha las cosas, ¿no? Eh, más en estas situaciones que eh, es muy difícil, pero eh, nos ayuda a cultivar buenas cualidades eh, delante de Jehová. Upeichaite. Jasigimína párrafo 11. Jahechamína avei peteĩ mba'e ikatúva ñaaprende. Peteĩva umi Nabal siérvogui, David ha iñirũnguéra ningo imba'eporã ha oprotehe va'ekue peteĩ israelita héra Nabal siervokuérape. Peteĩ tiémpore David ojerureka Nabálpe ome'ẽmi hag̃ua chupekuéra ho'umi va'erã. Ha upéva ningo Nabal ikatúkuri ojapo, pórke ha'e peteĩ kuimba'e iplátava. Nabal ndogustaieterei ndogustaiete upéva, ha upéva upevakuére David odesidi ojukapaitéta umi Nabal rogayguakuérape. Peteĩ isirviénte omombe'u la oikóva Abigaílpe, ha ha'e oikuaa porã kuri Abigail ikatuha osalva chupekuéra. Okañy rangue ha'e okonfia Abigail ikatuha osolusiona upe provléma, ha'e ikatu kuri okonfia péicha Abigail rehe pórke enterove oikuaa va'ekue ha'e iñaranduha. Umi mba'e oiko va'ekuére upe rire ohechauka porã pe sirviénte okonfia rire okonfia rire hag̃ua okonfia rei hague Abigail rehe. Abigail ipy'aguasu ha oipytyvõ Davídpe okambia hag̃ua pe opensáva ojapo. Ha'e oikuaa David iñakãguapyha, upévare okonfia hese ojapotaha la oipotáva oĩ porãva. Aguyje. Mba'éichapa ohechauka va'ekue Nabal siérvo okonfia okonfiaha Abigail rehe? Hermana Cristina. Sí, ko relato ohechauka que Nabal siervo ha Abigail oikuaa porã mávapa ikatu okonfia, no? En quién podían confiar. Porque ñande avei jaikuaa va'erã, jaikuaa porã va'erã ñane hermano, upéicha ikatu ñakonfia chupekuéra. Upeichaite. Upéicharõ, ojapo porãpa ko siervo? Ha'e. Chami, hermano Miguel. Sí, claro. Porque ha'e sirviéntente ajépa, pero ipy'aguasu ohóvo omombe'u ajépa pe kuñakaraípe mba'épa la oikótava. Ha pe kuñakarai este noguerokirĩri porque enseguida ha'e oho oipytyvõ Davídpe ani hag̃ua ojapo pe sarambi. Ha upéva ohechakápy mba'éichapa la confianza jaguerekóramo ñaipytyvõ pono oiko peteĩ desgracia. Ajépa chami, hermano Joel. Oye. Ha ikatu ja'e que oiko peteĩ cadena de confianza, ajépa, porque ko sirviente okonfia Abigail rehe. Ha Abigail okonfia David rehe, ha'e iñakãguapy ha ha upévare ndojapomo'ãi pe mba'e vaiete, ha oho ipy'aguasu avei ha oñe'ẽ hendive. Así que pe confianza rupive oje'ehaguéicha peteĩ mba'e porã ojehupyty. Ajépa peichaite. Ha oreko teĩ resultado porã. Jaseguivemína párrafo 12-pe. Jesús okonfiákuri idisipulokuérare ojavymimíramo jepe hikuái. Santiago ha Juan ojerurérõ guare Jesúspe peteĩ puésto espesiál pe Rréino yvagapeguápe. Jesús ndodudái pe ndodudái pe intensión orekóvagui hikuái oservi hag̃ua Jehovápe ni ndorrechasái chupekuéra ijapostolkuéra ijapóstolramo. Oje ojejagarrárõ guare Jesúspe ojejuka hag̃ua umi disipulokuéra ohejapaite chupe. Upéicha jepe Jesús siémpre okonfia va'ekue hesekuéra. Ha'e ningo ohechauka va'ekue ha'ekuéra iñimperfektoha ha upéicharõ jepe ipahaite peve ohayhu chupekuéra. Hi'arive Jesús orresusita rire ome'ẽ kuri umi once apóstol peteĩ rresponsavilida tuichaitereíva omoakã hag̃ua hikuái pe traváho ojejapo hag̃ua disípulo ha oñangareko hag̃ua umi ijovecha mimíre. Ha'e ningo ndojerovéi rire kuri hesekuéra, ha'ekuéra ningo ifiél kuri omano meve. Añetehápe ningo Ana, David, Nabal siérvo Abigail ha Jesús omoĩ peteĩ ehémplo iporãitereíva ñakonfia hag̃ua ñande rapichakuérare iñimperféktore? Aguyje. Porandu he'i péicha. Mba'éichapa Jesús ohechauka kuri okonfia okonfiaha idisipulokuérare ojavy mimíramo jepe hikuái? Hermana Mayra. Ojejagarrárõ guare Jesúspe ojejuka hag̃ua umi idisipulokuéra, ohejapaite chupe, upéicharõ jepe Jesús siémpre okonfia va'ekue hesekuéra. Ha'e ningo ohechakuaa va'ekue ha'ekuéra imperfektoha ha upéicharõ jepe ipahaite peve ohayhu chupekuéra. Aguyje. Hermana Sabrina. Sí, ha otra ocasión, por ejemplo, Santiago ha Juan ojerure Jesúspe peteĩ puesto, ha'ekuéra oguapyse Jesús derecha ha izquierda-pe, pe Reino yvagapeguápe, no? Orekose peteĩ puesto iñimportante pe Reino celestial-pe. Pero Jesús ndorrechasái chupekuéra upéva káusare, no? Sino que oentende que ha'ekuéra iñimperfecto, no? Ha siempre la ser humano oguerekose peteĩ puesto importante, no? Entonces operdona chupekuéra. Ha ohechaukaháicha avei, okomentaháicha Mayra avei, osurgi otra situación, no? Peteĩ momento crucial ha'ekuéra oheja, oheja reíri Jesúspe, no? Pero mba'épa ojapo va'ekue Jesús orresucita rire? Bueno, operdona chupekuéra ha okonfia jey hesekuéra ha ome'ẽ chupekuéra peteĩ puesto importante avei, no? Muy responsabilidades importantes organización-pe. Así que jahecha, no? Vaicha Jesús okonfiakua hesekuéra ojavymíramo jepe. Ajépa péicha. Mba'éicha, mba'épa ikatu ja'e upéicharamo? Mba'épa ñaaprende umi osegi va'ekuégui okonfia ótrore? Mba'épa ikatu ñaaprende pévagui? Hermana Débora. Pe resultado iporãva, no? Ogueru jajeroviáramo. En el caso de, de Jesús discípulo, ha'ekuéra ningo kuri omano ifiel omano meve. Lo mismo Ana, David, Nabal siervo, Abigail. Bueno, entero ko'ã ejemplo ñanembo'e lo mismo, que jajerovia va'erã ñane hermanokuéra, porque upéva siempre ogueru heta mba'e iporãva. Ajépa peichaite. Así que jasegi ñakonfia che hermanokuéra. Ñañeha'ãkena ñakonfia jey ñane hermanokuérare. Jahamína ko otro subtítulope. Párrafo 3c. Oikómapa nderehe emombe'u hague peteĩ ermánope peteĩ mba'e ndereipotáiva ótro oikuaa, péro upéi eikuaa netraisiona hague? Ijetu'uetereínepa ijetu'uetereímante va'erã upéva. Peteĩ ermána omombe'u peteĩ ansiánope la isituasión okonfiágui nomombe'umo'ãiha ótrope. Upéva al día siguiente, pe ansiáno rembireko ohenói pe ohenói ko ermánape omokyre'ỹ hag̃ua chupe. Ha ojekuaa porãiterei pe ansiáno he'i hague hembirekópe la oñemombe'u va'ekue chupe. Upévare ijetu'ueterei kuri ko ermánape okonfia jey hag̃ua upe ansiánore. Upe rire ko ermána ojerure ajúda ótro ansiánope okonfia jey hag̃ua upe ansiánore, ha upéva oipytyvõ chupe ikatu hag̃uáicha okonfia jey umi ansianokuérare. Aguyje. Mba'érepa heta vése ijetu'u ñakonfia hag̃ua ótrore? Mba'érepa ijetu'u a vése ñakonfia? Chami, hermano Sergio. Claro, sapy'ánte posiblemente pe persona ñande ña, ñaconfiaba, bueno, ñane traiciona. No, oiméne okomentaháicha ko párrafo, no? Quizá ñamombe'u chupe peteĩ mba'e personal ha ndajaipotái otro oikuaa upéva, pero lastimosamente oiko upéicha. Entonces upéicharõ ijetu'úta ñandéve ñaconfia jey otro. Aguyje. Ajépa péicha, hermano Miguel. Peẽpa pehendu a la secreto a voces. Ha upéva oiko ko hermana aja. Ha'e omombe'úti secreto, pero upe rire ojekuaapa jey mba'épa la ha'e la ojerure va'ekue ajépa. Porque pe anciano naiprudente y entonces omombe'u pe hembirekópe ha pe hembireko enseguida omombe'u jeýma pe hermana-pe mba'épa la iproblema ikatu hag̃uáicha oipytyvõ chupe he'i. Ha upépe ojoikuaa porque no ndorekoiha prudente pe hermano jey la omombe'upaite jey la oñemombe'u va'ekue chupe en secreto. Aguyje. Péro ñapensami, oiko ñanderehe péva. Péro mba'épa ikatu jajapo oikóramo ñanderehe péva? Chami, hermana ápe Gladys. Ha ko hermana upe rire ojerure ayuda he'i no otro anciano-pe, okonfia jey hag̃ua upe anciano-re ha upéva opytyvõ chupe ikatu hag̃ua ikatu hag̃uáicha okonfia jey umi anciano-kuérare. Y qué importante, ¿no? Porque ella perdió la confianza, pero pidió otra ayuda, entonces para que no desconfíe y tenga ese pensamiento, volver a confiar en los ancianos. Ajépa péicha. Ndaha'éi peteĩrente. Peteĩre ha'e operde iconfianza kuri. Pero por lo visto heta veve jahechami, hermano Joel. Ha tuicha ojavýta kuri ko hermana he'i rire, bueno, ko'ág̃a nakonfiamo'ãvéima ni peteĩ anciano-re. Mba'eve namombe'umo'ãvéima chupekuéra. Ikatu he'i haguéicha Miguel peteĩva oactua vai. Péro Jehová omoĩ peteĩ cuerpo anciano ikatu ojerovia ótrore ha Jehová oipytyvõta chupe ikatu hag̃uáicha ojerovia jey hag̃ua. Ajépa. Ha ani ñanderesarái avei Jehová omaneha las cosas. Ajépa, omatyróta oiméramo ndojapoporãi hína ko ermáno. Ajépa péicha. Ajépa péicha, hermana Micaela. Ha he'iháicha ko párrafo, no? Upévare ijetu'ueterei kuri ko ermánape okonfia jey hag̃ua upe ansiánore. Así que ndaha'éi fácil pasar por esta situación, no? Pero no debemos meter a todos en la misma bolsa, ¿no? Cuando pasa una vez, sino porque uno al final se perjudica, ¿no? Porque la ayuda la pierde uno, ¿no? Si le pasa eso. Entonces, si nos pasa o si nos llega a pasar esto, no, no centrarnos en eso, ¿no? Sino que, como decía Joel recién, ¿no? Hay un cuerpo de ancianos, entonces, bueno, podemos confiar en cualquier hermano, ¿no? De no permitir que esto nos detenga. Ajépa péicha. Ñanemandu'áke, péa ikatu oiko ñanderehe peteĩ anciano-ndi, peteĩ hermano ndaha'éiva ndi anciano, peteĩ ñande, ñane amigoiténdi. Pero uno ojavy haguére nde'iséi hína entero ojavytaha. Jasegíkena ñakonfia ñane hermanokuérare. Jahamína pe siguiente párrafo. Peteĩ hermano niko ojavy va'ekue mokõi ojoavy va'ekue mokõi anciano-ndi. Ohasáramo jepe heta tiémpo, ko ermánope ijetu'ueterei okonfia hag̃ua ko'ã mokõi ansiánore. Upe rire ko ermáno opensa ha he'i va'ekuére peteĩ ermánope, ha'e orrespetaitereíva. Upe ermáno he'i ko fráse, Iporãiteve, Iporãiteve, Satanás hína la ñane enemígo, ndaha'éi umi ñane ermanokuéra. Ko ermáno oñepyrũ ojepy'amongeta upe frásere ha mba'épa la ojapova'erã. Upe rire oñembo'e Jehovápe oipytyvõ hag̃ua chupe ha mbeguekatúpe ojogueraha porã jey umi mokõi ansiánondi. Aguyje. Mba'érepa 14. Mba'épa oipytyvõ peteĩ ermánope okonfia jey hag̃ua iñermanokuérare? Mi, hermana Luisa. Ikatu alguna vez ña ñañedecepciona algún hermano ñaconfiaha ha upe upéicha jave jajerure'ã Jehovápe ñandeguia hag̃ua oipytyvõ hag̃ua ipe hermano-pe ha jaheja icárgope ha ndajajapói mba'eveichagua represalia sino ñaconfia ha el tiempo Jehová omoĩ en su lugar. Aguyje. Hermana Gertrudis. El hermano, el párrafo comenta, ¿no? De un hermano que estaba ofendido, ¿no? Con dos hermanos, con dos ancianos. Y upe rire ko hermano opensa la he'iva'ekuére peteĩ hermano ha'e orrespetaitereíva. Upe hermano he'i ko frase iporãitéva, Satanás hína la ñaenemigo, ndaha'éi umi ñane hermanokuéra. Así que él luego pensó en esta frase que le dijo el hermano, hizo las paces con los ancianos y bueno, se recuperó la confianza. Allá va, pues. Hermano Ramón. Y ko hermano ndaha'éi ha'e anciano, ni precursor especial, ni misionero. Se nota que es un hermano que ama a Jehová. Puede ser simplemente un publicador que sirve a Jehová con todo lo que puede, pero ha'e oipytyvõ chupe orrespeta pe hermano. Entonces ha'e pépe ohecha ha oñecentra pe hermano consejo-re, pe hermano consejo ome'ẽva ajépa, Satanás ha'eha hína la ñane enemigo, ndaha'eiha ñane hermano-kuéra. Ha péva oipytyvõ chupe. Muchas veces péva oiko avei ñane hermano-kuérare, porque oñeofende ha oñemoĩ ajépa a la defensiva. Ou og̃uarã peteĩ anciano ijiláo ja oñemoĩma a la defensiva. A he'i og̃uarã chupe ha'e ja he'íma chupe e. Y he'i og̃uarã chupe he'íma chupe o. Entonces muchas veces los hermanos que están en la congregación puede ayudar mucho para que haya paz en la congregación y puede ayudar a otro hermano para que sirva a Jehová, como en este caso este hermano, ¿no? Después hizo los paces y empezó a servir a Jehová como se merece Jehová. Allá va, peichaite. Ya sigue, mira párrafo, siguiente párrafo, párrafo 15. Ndépa eperdéma peteĩ privilegio reguerekóva congregación-pe. Oiméramo upéicha, upéva ndaha'éi hína la ifacilpáva. Grete, ha'e isy ningo ha'e va'ekue testigo ijerovia mbaretéva ha ifiélva. Ojeprohibírõ guare ñane rembiapo pe Alemania nazi-pe, pe Segunda Guerra Mundial aja, Guerra Mundial mboyve, upépe, upe tiémpope Grete oguereko kuri peteĩ priviléhio okopiávo pe rrevísta Ñemañaha iñirũnguérape g̃uarã. Péro umi ermáno oikuaávo Grete túa oñemoĩha la verdáre, oipe'a chugui pe priviléhio pórke okyhyje hikuái itúa ome'ẽrõ g̃uarã informasión pe kongregasión rehegua umi oñemoĩvape ikontrapekuéra. Péro ndaha'éi kuri upéva añónte la Grete oaguanta va'erã kuri pe segunda gérra mundiál aja umi ermanokuéra nome'ẽi kuri chupe ha isýpe pe rrevísta Ñemañaha okopia ha ha ni noñe'ẽséi chupekuéra ojapóta jave hikuái ojapóta jave hikuái kállere, upéva ningo hasyeterei kuri Grétepe. Heta tiémpore ijetu'u rupi chupe upéva sapy'aite hesaypaite rire, no. Hasypeterei Grete oñeperdona jey umi ermanokuérape ha okonfia jey hesekuéra. Tiémpo rire, ha'e opensa oiméne Jehová operdonáma hague umi ermánope ha ha'e ojapo va'erãha avei upéva. Aguyje. Ápeve nde jaraita che hermano. Gracias mante nde lectura. Peporandu, mba'érepa ogueraha tiempo ñakonfia jey hag̃ua ñane hermanokuérare? Emoĩ peteĩ ejemplo. Mba'érepa ohasa va'erã tiempo? Hermano Joel. Ha pe oĩ Grete káso, ha'e ha isy ningo ha'e va'ekue testígo ijerovia mbaretéva ha ifiélva. Péro ha'ekuéra oguereko va'ekue pe priviléhio okopiávo pe rrevísta Ñemañaha iñirũnguérape g̃uarã. Péro ojeikuaávo ke itúva ha oñemoĩ pe añeteguáre, ojepe'a chuguikuéra upe priviléhio. Péro na upéva añónte, he'i ke umi ermanokuéra nome'ẽi chupe chupekuéra pe kópia de la Ñemañaha, ha ojokrusáramo ni nosaludái voi chupekuéra, ni noñe'ẽi. Oiméne ijetu'eterei ko situasión, ajépa, pórke ha'e peteĩ inhustísia, ajépa, pues ha'ekuéra ifiél va'ekue. Así ke ijetu'u chupe g̃uarã ikatu hag̃uáicha ha'e oñepyrũ jey okonfia ermanokuérare. Péro opensa peteĩ mba'e, si umi ermanokuéra oĩ gueteri hína oservívo Jehovápe, he'ise pórke Jehová operdona chupekuéra, ha che añeha'ã va'erã ajapo upéva. Ajépa peichaite. Hermana Cristina. Avei umi hermano ojavúva, o sea, que se equivocan, eh, ikatu o, o, o volver a, se puede volver a confiar porque aprenden de la situación. Entonces, Jehová no nos descarta enseguida a nosotros, así que nosotros tampoco debemos descartar enseguida a los demás. Ajépa peichaite. Pe porandu párrafo 16-pe g̃uarã he'i, Mba'érepa ñañeha'ãmbaiteva'erã ñakonfia? Mba'érepa ñañeha'ãmbaiteva'erã ñakonfia jey ha ñakonfia jey hag̃ua ñane ermanokuérare? Mba'épa peẽ peje? Chami, hermano Javier. Claro, ome'ẽ ñandéve pe ejemplo, no? Ko'ápe peteĩ tembi'u eh, ojapo vaíramo ñanderehe, jajekuida'imi ha ndaha'éi upe haguérente que ndajakaruvéima, no? Ha upéicha avei, peteĩ ñane hermano eh, térã hermano ñanedecepcionáramo, ndaha'éi que nañakonfiavéimaha hesekuéra, sino que eh, ñañeha'ãta, no? Jaheka jey pe lado ikatu hag̃uáicha eh, javy'a jey hendive, no? Ha ñañopytyvõ. Ha eh, upéva katuete eh, oguerúta vy'a, no, pe congregación-pe. Aguyje. Chami, hermana Natasha. Peteĩ dicho conocido he'i divide y reinarás, ¿no? Así que eh, no debemos permitir que quizás por estos problemas se divida la congregación. De esa manera le estaríamos dando oportunidad este, al diablo. Aguyje. Hermana Clorina. Bueno, ikatu a veces ohasa upéva, no? Porque jaikuaa que ñane hermanokuéra ñane imperfecto, ñandéicha igual avei, no? Ha heta veces jajavy, ha upévare ñañeha'ãva'erã ja jagueraha porã. Aguyje. Mba'érepa iñimportantete pe confianza ha mba'épa jahecháta pe artículo oúvape? Chami, hermana Kiara. Porque ko confianza ñañembovy'a ha ñaneuni. Péva iporãiterei porque upe tiempo, porque umi tiempo oútava ijetu'uvéta ha ñaikotevẽva ñane hermanokuérare. Upévare ko confianza oservíta protección-ramo ñande g̃uarã. Ajépa peichaite. Mba'e hermana hermana Diana. Pe artículo-pe oúvape jahecháta mba'épa ikatu jajapo umi hermanokuéra okonfia hag̃ua ñanderehe. Aguyje. Mba'éichapa ikatu errespondéta ko'ã porandu? Mba'érepa iñimportantete ñakonfia ñane hermanokuérare? Hermana Gertrudis. Pya'e Satanás oatakáta opa Ñandejára rembiguáipe. Upéi javy'aitereíta jaguerekógui ñane angirũ ha ñane ermanokuéra ñande ykére. Aguyje. Ajépa peichaite. Mba'éichapa, mba'e ehémplo oĩva la Bíbliape pa ikatu nepytyvõ ñakonfia hag̃ua ñane ermanokuérare? Hermano Sergio. Claro, ko estudio aja jahechákuri, por ejemplo, Ana, ejemplo, David caso avei, ha pe último, Jesús ejemplo, no? Mba'éichapa ha'e oĩ dispuesto siempre operdona hag̃ua idiscipulokuérape, no? Ha'ekuéra heta veces ojavy, pero lo mismo ha'e operdona, así que ha oconfia chupekuéra, así que péva ha'e peteĩ ejemplo iporãva ñandéve g̃uarã. Aguyje. Ha mba'épa ikatu ejapo peteĩ hermano térã hermana nedecepcionáramo? Hermana Jerónima. Ha jajapo pe Ana ojapo haguéicha, ajépa pe sacerdote he'írõ guare hese oka'uha, nopenái hese ha upéva ñamboyke la hermano nedecepcionávape ha upéi con el tiempo ikatu jey ñakonfia hese. Aguyje. Hermano Joel. Jajerure chupe ikatu hag̃uáicha ñakonfiave jey ñane ermanokuérare. Ha ñanemandu'ákena ko frásere, Satanás hína la ñane enemígo, ndaha'éi umi ñane ermanokuéra. Ajépa peichaite. Aguyjémane pene comentario porãitére che hermano-kuéra. Bueno, Zoom-pe heta oñemopu'ãva ipópe ndaikatúi ndoikói ñande sonido, así que ikatu ótrope ja ñaacomodáma. Así que gracias mante avei pene disposición. Eh, ñamohu'ã hag̃ua ñande aty, ñapu'ãta japurahéi pe pe cántico número 99, jareko heta ñane hermano, ha upéi ñane hermano Kevin ojapóta ñande ñembo'e. Jehová ore Ru, yvágape reiméva, roñemoag̃ui nderehe ko ñembo'e rupive roagradesetereívo ndéve ikatu haguére roñembo'e ndéve, ikatu haguére roñembyaty ko lugárpe. Roguerekóre peteĩ esperánsa ijojaha'ỹva, roagradese avei ndéve roguereko haguére ore ermanokuérape, ke ijetu'úramo jepe a vése oĩgui heta provléma ha ore imperfékto rupi, rohecha mba'éichapa ikatu rovense umi obstáculo ha rosegi rokonfia hesekuéra, roikuaa pe unida ha'e pe oñeikotevẽva ikatu hag̃uáicha rogueropu'aka umi provléma ivaietéva oútava hína ko'ẽrõitéma Satanás oataka vove nde puévlope. Upévare rojerure asy ndéve nde espíritu sánto oreajuda hag̃ua, ikatu hag̃uáicha rosegi konsentrádo, rosegi roñeha'ãmbaite ha roaguanta umi situasión ijetu'úva, sapy'ánte omanóramo orehegui umi hénte rohayhúva, rosegi hag̃ua roaguanta ha roguata pe tape porã rehe. Ha oreipytyvõ avei ikatu hag̃uáicha romoĩ en práctica umi consejo reme'ẽva oréve, umi consejo por ejemplo pe ñemañahápe guaréicha, roikuaa umíva oreayudataha ko'ẽrõitéma ijetu'uve vove umi situación rosegi hag̃ua ore fiel ndéve. Rojerure avei entéro ore ermáno oĩvare ko yvy tuichakuére roikuaáva ohasa asyha ojepersegi rupi, hasykatu rupi térã oiko rupi desástre naturál oñorairõ pe oikoha rupi. Esegíkena evendesi ha ehovasa avei chupekuéra. Rojerure avei ndéve rehendu hag̃ua ko ñembo'e. Roikuaa ningo ore imperfektoha ha heta vése rojavyha ne renondépe. Upévare siémpre rojerure jey jey ndéve oreperdona hag̃ua avei. Roheja nde pópe ko oración, oremandu'ávo Jesús, nde Ra'y sacrificio-re, ontrega rupi hekove ore rehehápe ikatu romog̃uahẽ ndéve ko ñembo'e, roiko porã jey nendive, ha ikatu roheja nde pópe ko oración. Upévare enterovéva ro'e ndéve hérape, taupéicha. Música.